Her last session for the summer, she got one more for me. She really. Come on. Ooh, good. Doggy bag, Mom. Raise your hand, Quentin. All right, come on, come on, come on. Keep coming. Lower your nose. Lower your nose. Keep coming. Lower your nose. Lower your nose. Try to do this. He just is contented. Let it go. 35, 36, 37, 38, 39, 40. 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 40